we sub county ya Burabu Michael Kioni nigo ritiko ria rero araege ikaro ne byombe arakabere bya boda boda ebyo byabere bikororekana gutwara obututukano igoro y'oburai nabo igo emerobere yabo ase sub county yo nigo nonye nabo ebyombe bibere byatwara gutaigwana igoro yokwigurwa we TCBO ye sub county yo ase baganeriwe kubwatia machiko ari abekire nabo igo kwenekerwa okubwatarana nabo bisabo borendi eri kwenekyo mochoko ase sector yo. Kwa majina naitwa Michael Kioni, Deputy County Commissioner Burabu. Ambapo leo tulikuwa na issue ya dispute na tunatarajia ya kwamba the bodaboda CBO wataweza kuandika hiyo barua waombe tuwapee ofisi. Pia tumeweza kuongea nao ya kwamba waweze kukaa kwa njia ya amani, kwa sababu whether the association ama the CBO so long as ziko duly registered chini ya sheria ya Kenya, hakuna yenye tutasema ya kwamba ina operate kinyume ya sheria. So long as anything imeregistriwa chini ya sheria ya Kenya, wako na haki ya kukua na wako na haki ya kufanya operations zao as guided under the articles of the law. Lakini tumewacaution kwa sababu we know there may be push and pull wakati wa recruitment of members, both kuhakikisha nidhamu imedumu katika hiyo sekta ili wasipitane na maofisa wa sheria. Tuare kabisa na chairo nero tigara kobe chamani ya Burabu sub county enkima colleagues abantu ngamba appointed tigu mbalia mbatagereko to ko bisiende yonsi ase Burabu ase sector yaito ya boda boda ikongwa kirande chairman ito monene Mr. Orindo. Karibu sana asoko toleto murembo rengo muchando osokore kabisa mangana ayo ababuya sembeo mbia mono ase sector ito ya Burabu boda boda ntobugate group oronto igorete account chibesa njerete ko sororo je nkosabatura barai bande bonse bakubolio burai banyare kokonya ase boda boda na riders and owners batokonye batusire sector ito ya boda boda egendere mutu kine kitugosaba abarai yao baito mbia mona bararia Amarieta Bernard Orindo mochemani omochore bwa county ite ya Nyamira agwa sabantu baito be sector to bachogete buya because kere sub county unatoleiga nebugate association eyore being registered ebugate chi account na endo tuate beto bomone chinguru ko bona se itimini singa abarai bonse bingona ko bari request to lenga chinga kibago cha korangerikwa monso buni advice yeito jenwa yate banga netaite ko support e sector mono na beta kirenga abarai bande bonsi pinenu kama konyora lirube na inwe to support igona botako tebanga rango chiko na gweta round nga ngubora imboburuka ini buna mono sector yani gaiga ase Burabu ntu amajete kuigwa akambe ogete akutwaja go sibinga sector yechogete buya agwa somo chemani ale chairo mugire igona na serikali ekero yarigereria nabo yanyoranga ansiasa ikine chiguni chia sore kono kubange bintu byabo na inde chiguni nchia kanu igase sector ne bwata machikae na inde natoka endete kubwati ikotika to bwatera ne bune sector na inde kero mundu tigejoke kero mundu na maderi chiko unawona kana wontagete sector ye ekina asinginjonga twatebiri kera member ejoini ase association unatoleiga at least ne bamba konyi bonde unabona chigwelifya chikendete ngabona umuntu nyorobo konwase chigwelifya chitwa chaka usiki association itoka endrete because association ni wata okigwelifya ime kocho inetie oise konyorobo komu naboko ba being supported iko kero mondo nabongo mo advicinga tigacho ini egwelifya ose association abuga sakolete asale na obo konyi bora koleki boratoke ase